Un morvan. L'ombre s'enroule au flanc des collines farouches et pèse sur les bois et les versants herbeux où dorment lourdement les immobiles bœufs. Elle fait grimacer les arbres et les souches, des saules noirs pareils à des jeteurs de sœurs, tandis que par les veaux mystérieux et morts, le monotone appel des hulottes réplique, au sifflement du vent dans le houx métallique, qui vibre hostilement comme une armure illuée. Et l'eau sauvage hurle entre les roches grises, ainsi que des faillants de hautes entreprises, une guerrière blanche en fuite dans la nuit.